tarifimiz daha var hocam. Bu da öksürükle ilgili çok önemli bir tarifimiz. Tam koronalı günlerde ne olur yapınız. Faydasını çok göreceksiniz. Çok basit. İçinde biraz malzemesi bol gibi ama eksik varsa siz yapmayabilirsiniz. Nelerden yararlanacağız? Elma kabuğundan yararlanacağız. Sarı olur, beyaz olur, ne olursa olsun hiç fark etmez. Elma kabukları ve çekirdekleriyle beraber. Ayva kabuğu çok önemli. Ayvanın çekirdeklerini de atınız kardeşlerim, ama ayvanın çekirdeklerinden biraz sonra çok güzel bir şey, karışım daha yapacağız. Ayvanı yaptık, ayvanın yaprağı da çok önemli. Yani ayva öyle bir mucize bir bitki ki tam da zamanı. Ayvayı yediğiniz zaman kilo vermede de çok faydalı. Bunu aklınızda olsun. Bir de ıhlamur. Ihlamurun kıymetli, taşıyordu ondan. Ihlamurun kıymetli yeri neresi kardeşim? Hocam şimdi hani yayındayız diye numara yapamayacağım. Öğrendim artık onu. Tamam. Şu çiçeği. Tamam. Neresiymiş hocam diye soramayacağım. Estağfurullah. Öğrendim. Doğru. Bu çiçeği ben eskiden ne zannederdim biliyor musunuz? Hep bu otları çok kıymetlidir diye. Hayır, şu yaprakları kıymetlidir diye bilirdim. Ama peki, kıymetli olan şu ıhlamurun çiçeği. Çiçek bölge. Bir şey daha soralım peki o zaman. Bunu ne kadar yapmak lazım? Nasıl yapmak lazım? Hani koyuyorduk eskiden, saatlerce kaynatıyorduk. Hocam ben demleme usulü şöyle yapıyorum. Bir çaydanlığım var şöyle demleme usulü. Sıcak suyu koyuyorum. Tamam. Üzerine 5 dakika bekletip içiyorum hemen ıhlamuru. Tamam, doğru söylüyorsun. Fazla bekletip de içindeki etken maddeyi bozmamak Ama lazım. sizden de geçen hafta öğrendik ki hani kök olan bitkiler kaynatılır. Doğru. Yaprak ve çiçek olan bitkiler de demleme usulüyle yapılır. Şundan yani mesela kaynatmak lazım. Bak sert tarçın, her şeyin bu kaynatmak lazım. En güzelini evet. bilir kişiden öğrenmek lazım. De demleme usulü yapabiliriz. O zaman ıhlamuru da koyduk bir tutam. Bakın elmanın kabuğu ve çekirdekleri, ayvanın kabuğu. Bomba kere bomba bir karışım. Ne olur bunu deneyiniz. İçine bir iki tane de karanfil koyacağız. Bu koronalı günlerde bu karanfilden kardeşlerim ağzınızda çiğneyiniz. Virüslere karşı çok etkili olduğu ortaya çıktı. Karanfili ağzınızda çiğnemeyi ihmal etmeyiniz. Bu arada ben ekran başındaki ileri yaşta olan yaşlı demeyeceğim, ileri yaş diyorum benim programda. Amcalarıma, teyzelerime sesleniyorum. Siz hiç yalnız değilsiniz. Bakın Nur kızınız her sabah 11'i çeyrek geçe uzmanlarıyla birlikte Beyaz TV, hayatta her şey var da sizinle. Lütfen ne sormak ne öğrenmek istiyorsanız kıymetli büyüklerim lütfen yazın bana, arayın beni. Mutlaka sizin adınıza ben uzmanlara soracağım. Kabızlık mı çekiyorsunuz? İşte ne bileyim öksürük probleminiz mi var? Dizleriniz mi ağrıyor? Ah Nur kızım sırtımda bir ağrı var ama bu ağrıyı bir türlü çözemedim mi diyorsunuz? Hiç merak etmeyin. Feridun hocam zaten her perşembe günü burada bizimle, en güzel sorularınızın en güzel cevaplarını bulacağınız programdasınız. Bakın bu çayı hiç öksürüğünüz olmasa bile yapabilirsiniz. Akşamları beraberce ailecek içeceğiniz bir çay olabilir bu. Bir de anlatalım. Elma kabuğu var. Ayva kabuğu var. Ayvanın yaprakları var. Ihlamur var. Ayvanın çekirdekleri var. Bir iki karanfil var. Bir tane de kabuk tarçın koyduk. Yarım limon koyduk. Sıkıp da koyduk içine kendisine. 4 su bardağı da su koyduk. Bunu yaklaşık sevgili kardeşlerim şöyle 5 dakika kadar kaynatacağız. Tarçın da olduğu için içinde. Bir açabilir miyiz bu kardeş? Hocam. Kaynatacağız bunu. Ondan sonra süzeceğiz. Bunun içine birazcık şu. Şu mu? Niye yanmıyor diyorum. Yandı şimdi. Tamam. Ocağım da hemen alev alıyor görüyorsunuz. Acele bir adam ya. Sabırsız. Her şeye karışır. Yanmaz ya. Misafir gelir eve mesela, rezil olursun bir şey olur. Ya aslında bu böyle değildi ya. Şimdi böyle oldu bilmiyorum yani. Hocam yoksa benim yani ocak muhteşem. Evet Can bir şey kardeş. daha sorabilir miyim? Tabii. Bu lapayı soruyor seyircilerimiz. Diz ağrıları için şimdi. Bamya lapasını nasıl dizimize koyacağız? Şimdi hemen anlatalım. Malzemeler de gelsin ekrana. Tamam. İçerisine bamyamızı koyduk, sütümüzü koyduk. Peki şimdi bunu ne yapacağız? Bakın bamyalar pişti. Yani en azından tam pişmese bile yumuşak bir hal aldı. 1 çay bardağı bamya, 1 çay bardağı da süt. Eklem ağrılarınız için ne yapacaksınız? Tamam. Şimdi hocam onu göstereyim. Burada en önemli şey, bekleyeceksiniz. İyice lapa haline gelmesi lazım. Neden lapa haline gelmesi lazım? İyice yumuşak olacak, böyle ezeceksiniz bunları böyle sütün içinde. Ondan sonra bu bamyaları çıkarıyoruz buradan. Sıcak sıcak, dayanabildiğiniz kadar sıcaklıkta bir naylona alıyorsunuz. Nur kardeş şurayı bir tutabilir misin? Yardımcı olayım hocam. Ben de bu arada sorulara bakıyorum. Tamam. Tabii büyüklerime dedim ki hadi bize soru sorun dedim. Onlar da sormuşlar mesela. Çok diyorlar güzel. ki böbrekleri en güzel ne çalıştırır?
Şimdi böbrekler ne güzel suyu, maydanoz suyu çalıştır. Ne yapacaksınız? Bunun yalnız iyice dikkat edeceksiniz. Dayanabildiğiniz kadar sıcaklıkta, sakın böyle yakmasınlar. Şimdi daha olmaz. Biraz daha bekleyecek böyle. Evet, iyice bekleyecekler. Ilındığı zaman, yani dayanabildikleri zaman eklemlerine saracaklar. Bu biraz daha beklesin. Biz böbreklerin ne çalıştığını söyleyelim. Tamam. Maydanoz çok iyi gelir. Maydanoz suyu. Bir demet maydanoza 8 bardak su koysunlar. 15 dakika kaynasınlar, 15 dakika demlesinler. İçine 2 de limon suyu sıksınlar. Bol bol bunu içsinler. Böbrekleri çok iyi çalıştırır. Enteresan bir şey söyleyeceğim size. Ayrık otu denen bir ot var. Bu ayrık otundan şöyle bir tutamı alıp bir bardak suyun içine koysunlar. O sert bir köküdür bunu. O yüzden bunu en az 10-15 dakika kaynatsınlar. Bol bol suyunu içsinler. Böbrekleri çalıştırır. Girabaru denen, tam Kayseri yöresinde, İç Anadolu bölgesinde birçok yerde var. Tam da zamanı bulabilirler. Bunun tanelerinden yiyebilirler, suyunu içebilirler. Böbrekleri çalıştırır. Bu maydanozun içine biraz kiraz sapıyla mısır püskürü koyabilirler. Bunlar böbrekleri çalıştırır. Hepsi... Ama böbrekler en iyi ne çalıştırır? Su. Ağzına sağlık. Su içeceksiniz, böbrekler çalışacak. Bolca su içeceksiniz. Şimdi diğer tarife geçelim mi? Vakit var mı arkadaşlar? Papatya da çok iyi gelir. Peki. Tamam. Ama şunu bir gösterelim. Şunu bak, şimdi dayanabildiği kadar sıcağı geldi bu. Bunu böyle kesecekler. Neresi dizse diz, belse bel. Bunu bu şekilde güzelce koyacaklar. Sabah mesela ablamızın dizinde bazı problemler vardı. Onun dizinden boşalttık, şey yaptık. İltihapları boşalttık. Onun dizine çok iyi gelir. Annesine yaptıydık kardeşimizin. Bunu mesela sıcak Emine'nin annesine yaptık. Burada Emine, teyzem bak bizi şurada izlemeye gelmiş şey aynı yapsın, zamanda stüdyomuzda. hemen şöyle götür şimdi de sar Emine'cim, şöyle. annenin ismi neydi? Hüsniye. Hüsniye Hanımcığım, şu anda siz onu göremiyorsunuz ama bu kameranın hemen arkasında Hüsniye Hanım o boncuk gözleriyle bizi izliyor. Hoş geldiniz. Hüsniye ablanın dizinde önemli bir şey vardı. Öyle Sabah mi? iltihap da boşalttık dizinin Çok geçmiş içinden. olsun, çok geçmiş olsun. Şimdi nasılsın abla deminkine göre? Ama hocam şey gelmiyor ki, sesi yok. Ses gelmiyor. İyi Peki. misiniz Hüsniye Hanımcığım? Allah şifa versin. Tamam. Allah şifa versin. Allah doktorlarımızı başımızdan eksik etmesin ya Rabbim. Nerede bir sağlık derdi çeken varsa Allah'ım diliyorum ki en kısa zamanda sağlığına kavuşsun. Allah'ım kimseyi, değil mi hocam? Amin. Evlatlarıyla imtihan etmesin. Çok önemli, çok önemli, çok önemli. Basitçe. Ne kadar tutacağız bunu şimdi kolumuzda hemen ya da bacağımızda? bunun sıcaklığı geçene kadar. Siz saracaksınız bunu, işin gücünüzü göreceksiniz. Bele olabilir, dize olabilir, dirseğe olabilir, boynu olabilir. Nereye isterseniz saracaksınız. Ama bu bamyalı kısmı böyle üstünü kapatıp değil. Bu kısmını saracaksınız. Üstünde güzelce bir havlu kapatacaksınız. Sıcaklığı geçene kadar devam edeceksiniz. Sıcaklık geçtikten sonra onu sıyırıp alıp yıkayacaksınız orayı. Oraya birazcık zeytinyağı ve limon karışımı sürebilirsiniz. Varsa elinizde ozon yağı sürebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Evet, şimdi oraya geçmeden önce hocam bir nereye geçeceğiz biliyor musunuz? Nereye? Küçük. Ya aslında hiç istemiyorum ama ne yapalım, bizim de burada